Zaj movie no kuv kuj ua ib tug xws li yog peb ib tug phooj ywg thiab, tuaj tau xyoo txij thaum xyoo 2004 los txog rau tam sim no kiag, nyob tau tsib los rau xyoo no lawm. No yog thawj zaj uas rov qab los ua thiab. Kuj ua tsaug ntau uas nej pab txhawb nqa daim movie no thiab. Tsis tas ntawd los xav hais tias tom ntej no vam thiab cia siab tias nyaj nej tseem yuav txhawb peb cov tub cov ntxhais uas peb nyiam ua yeeb yam no thiab, tseem cia siab rau nej sawv daws na. Nyob zoo, kuv lub npe hu Chad xeem Xyooj. Ua ntej no ua tsaug rau Heem Thaj tseem tau caw kuv tuaj ua nws ib tug special guest rau nws zaj movie Kuab Muaj Tsua no thiab. Vam thiab cia siab hais tias tom ntej no peb yuav ua movie ntau tshaj no mus thiab. Ua tsaug ntau. Kuv zoo siab heev tau tuaj koom tes nrog Thaj thaij zaj movie no Kuab Muaj Tsua nyob rau hauv Imagine Nation Entertainment. Kuv kuj tau tuaj ua, caw ua tuaj ua ib tug special guest nyob rau zaj movie no thiab kuv kuj zoo siab hais tias xyov yog hmoov dab tsi zoo caij zoo nyoog kuv thiaj tau los ua hauj lwm nrog Thaj Hawj thaij zaj movie no thiab. Tsis tas li ntawd kuv kuj pab yawg thaij ob peb xis nyob rau teb chaws Amelikas tim no thiab. Dhau los li qhov ntawd, muaj ib qho uas nws nyuaj rau peb thiab xws li thaum peb thaij qhov xis nyob rau tom lub tab laj no yom, lub tab laj ntawd ces peb mam li xeem pais teeb txhua tsav txhua yam tshiab tag nrho. Peb mam li ntiav cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas lawv nyob li ob peb xuab moos kev rau ntawm qhov chaw peb thaij nam ntawd, ib txhia tuaj lub zos no tuaj, ib txhia tuaj lub zos tod tuaj thiab ces lawv mam li nqa lawv tej vaj tej tse uas lawv muaj thiab tej nyuag ntaub tej nyuag xov los tej nyuag khoom qub qub Hmoob tej teej tug tej ntawd los coj tuaj teeb rau lub khw tab laj ntawd kom nim no ua puv nkaus thiab ua lub khw ntawd kom zoo na. Ces peb mam li ho mus ntiav li 200 300 leej neeg uas yog cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob es nyob lub zos ib thaj tsam ze ntawd tuaj mus hnav khaub ncaws Hmoob ces lawv mam tuaj taug kev mus mus los los ntawd kom ua cov extra cov background ntawd kom coob coob na. Ces peb mam li tso peb cov no xab peb mam mus thaij hauv no, qhov no yog ib qho uas nyuaj heev rau qhov tias tib neeg coob coob ces yus control nyuaj nyuaj thiab tsis tas li ntawd los ib tug ua zoo ib tug ua tsis zoo ib tug nim no twb ua tau lawm tab sis tus tod yuam kev ces rov qab laib ua dua thiab koj laj laj qw qw mus mus los los no ces qhov xeem ntawd ib qho nyuaj tshaj. Nyob rau hauv zaj nam uas Kuab Muaj Tsua no kuv kuj ua ob peb yam nyob rau hauv thiab, kuv kuj xav deev ua play ib tug phooj ywg nyob rau hauv thiab. Tsis tas li ntawd los kuv kuj los pab kev thaim thaum tsis muaj kuv nyob hauv thiab. Thiab ib qho hauv zaj nam nej pom yog cov effect lab npawm uas thaum play thiab Ncaim Toj nkawd sib tua cov lab npawm tawg hauv na, yog kuv yog tus pab ua thiab li ntawd. Qhov nyuaj tshaj plaws rau ntawm kuv hais txog zaj nam no los, nws yog ib yog uas kev peb npaj chaw peb mus thaim rau ib thaj tsam twg mas nws kuj tsis yooj yim thiab nws kuj chaw kuj nyuab thiab nws kuj deb thiab. Vim hais tias nej pom peb zaj nam no nws yog ib zaj nam uas hnav ris tsho tsis thooj los yog tsis xws li cov nam uas nej saib tag los. Nws yog ib zaj nam uas plaub ntev thiab ris tsho los nws yuav tsum nkag rau cov chaw los kom phim thiab li ntawd na, ces nws yog ib qho uas nyuaj rau peb nrhiav chaw thiab. Thaum uas peb mus txog los kuj muaj tsheb los muaj nyuag kab nyuag noog nyuag suab ub no ces nws los lob kuas ces peb tsis tau zoo thaim, peb thaim nyuaj thiab nws yog qeeb li tiag. Peb txhua leej yeej mob hlwb rau txoj kev hais txog cov suab lus los yog cov suab uas nws tuaj lob kuas na, rau qhov tias yub no tam sim no tiam no peb tsis muaj cov chaw zoo nkaus li lawv cov nam Suav qub qub puag thaum ub na, ces peb los mus xaiv chaw yog ib qho nyuaj tshaj plaws rau peb zaj nam no li ntawd. Tshav uas kuv thiab kuv tus nees ej wb saib lub hli ua ke tom qab uas Yeej Suab tau ncaim peb sawv daws mus lawm, ces nws yog ib qho uas kuv nyiam heev rau qhov nws xwb thiab nws zoo nkauj heev na, tshav no nyob rau hauv zaj nam no li ntawd. Nyob rau ntawm tshav no yog thaum tsaus ntuj es lub hli nra tau zoo nkauj heev, kuv thiab nees ej wb hais cov lus muaj ntsis xwb xwb, kuv nyiam tshav no heev li. Zaj Kuab Muaj Tsuas no kuv ua ib qho yog ua phab ej txiv na yom, ces kuv ua me ntsis kuj tsis ntau heev thiab, tiam sis mas ua me ntsis xws li qhov lawv ho piav txog hais tias thaum ub nws txiv yog ho muaj li cas no ces kuv ho los ua tus no tawm me ntsis me ntsis sib xyaw hauv xwb. Ho dhau ntawm qhov no ces kuv ho los pab direct thiab ho los pab thaij me ntsis rau hauv daim movie no. Qhov kuv nyiam tshaj plaws nyob rau hauv zaj no ces yog qhov uas thaum kuv thiab tus hluas nkauj wb caij nees thiab kuv cab nees uas muab nws caij saum nees uas cab nws nqis saum roob los no yom. Qhov no kuv xav tias yog ib qho ua tau daim duab tawm los zoo nkaus li sib hlub kawg siab kawg ntsws thiab ua tau daim duab tawm los zoo nkaus kuj tu siab kawg thiab. Nyob rau zaj Yeeb Yaj Kiab tam sim no kuv ua ib tug txiv ntxawm los yog ua ib tug xib fwb laus nyob rau zaj Yeeb Yaj Kiab no xwb. Nyob rau zaj Yeeb Yaj Kiab no kuv nyiam cov sib ntaus sib tua vim rau qhov kuv yog ib tug neeg uas nyiam nam los yog nyiam Yeeb Yaj Kiab sib ntaus sib tua ces kuv nyiam rau cov scene uas muaj kev sib ntaus sib tua ntau dua. Tab tom ua Yeeb Yaj Kiab txawm tias ua tau zoo thiab tsis zoo, tej qho kuj ua tau zoo, tej qho ua tsis zoo los thov sawv daws pab yuav pab txhawb nqa kom peb ho mus taus li luag lwm haiv neeg thiab. Luag lwm haiv neeg no mas txawm ua tau zoo tsis zoo los yog luag haiv neeg ua lawm luag kuj pab txhawb nqa. Thov rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pab txhawb nqa Hmoob cov Yeeb Yaj Kiab kom Hmoob mus tau deb li lwm haiv neeg thiab. Kuv kuj xab dees ua ib tug ntxhais nom los yog tub xeem tus ntxhais nyob rau hauv kuj hlub nrog ib tug phab ej uas nws kuj yog neeg txom nyem thiab yom. Qhov ncauj tshaj plaws nyob rau zaj movie no nws yog qhov thaum tus phab ej los yog tus neeg kuv hlub nws tau tag sim neej lawm, kuv kuj tseg tsis tau nws, kuv hlub nws heev li, kuv thiaj tau mus hlib nws hauv lub qhov ntxa tawm los. Kuv tau muab nws luag ncia roob nqis hav mus nrhiav tshuaj kuab muaj tsuas, seb puas los cawm tau nws sawv rov qab los. Kuj ua rau kuv sab kawg nkaus li thiab, rau qhov tias ncia roob nqis hav ntawd peb mus thaij tau ob hnub nkaus thiaj li tiav thiab ua rau kuv tej xub pwg no nws kuj doog tag ntsuab xiab. Tab sis kuv kuj xav tias kuv yuav ua kom zoo tshaj plaws seb tawm los zoo li cas. Nws kuj nyuaj kawg thiab nyob rau qhov no. Thiab kuv kuj nyiam ib qho qhov uas thaum nws yog xeem kawg, kuv kuj tau mus nrog lawv sib tua ntaj ntawd thiab kuv kuj zoo siab hais tias yav tas los kuv tsuas yog cov nam sib hlub dog dig ntawd thiab xwb, tab sis hnub no kuv kuj tau tuaj nrog tib yeem thaj ua zaj movie Kuab Muaj Tsuas no. Kuj yog ib qho kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv tau nrog lawv sib ntaus tes taw los yog kuv tau tua ntaj ntawd. Kuv kuj xav tias ntshe kuv yuav ua tsis tau li, tab sis thaum kuv nqis tes ua lawm nws kuj tsis nyuaj. Yog tias yus muaj peev xwm los yog yus xav tias yus ua kom tau zoo li zoo no ces yus kuj ua tau thiab. Nyob rau hauv daim movie ntawm no, kuv yog ib tug neeg ej uas hlub phab ej heev li, tab sis kuv ho tsis yog tus neeg nws hlub, tsis yog tus neeg nws xaiv. Kuv xav tias ntshe tas li ntawd lawm kuv yuav tsis tau ntsib tus uas kuv hlub hlub heev li lawm. Ho tsis tas li ntawd nws haj tseem muaj nws ib tug me nyuam ntxaib uas khwv nkaus nws ntag, thoob yam nws txhua yam li. Tom qab no kuv ntsib tus ntawd kuv ho muab kuv txoj kev hlub, kuv lub siab lub ntsws tag nrho pub rau nws, nws kuj yog ib yam uas zoo heev li. Nyob rau hauv daim movie ntawm no, xim uas kuv nyiam tshaj plaws yog xim Yeej Suab tau tas sim neej lawm. Yeej Suab niam lub siab quaj dhi nco txog Yeej Suab xwb. Muaj ib tug neeg uas ntsej muag thoj nkaus Yeej Suab, nws niam pom ces nws niam nco txog nws heev, ua rau peb sawv daws los los kua muag, nyias tau nyias quaj li os. Kuv kuj ua li ib ob tshav nyob rau hauv no yog ua xws li uas phab ej lawv cov phooj ywg ua khub zog lawv me ntsis thiab. Ntawd dhau qhov ntawd los kuv txoj hauj lwm yog tiam naj rau lawv cov ntsej muag thiab kho khaub ncaws lawv hnav thiab kho lawv li plaub hau rau lawv cov niam ej thiab phab ej hauv no xwb. Qhov kuv nyiam tshaj yog qhov peb pais thaij rau hauv ib lub tab laj neeg coob coob, qhov ntawd yog ib qho uas nws zoo tshaj rau peb. Yog Tsab Miv xeem Lauj na, kuv kuj zoo siab hais tias kuv tau tuaj ua daim movie no rau tij laug Yeem Thaj uas nws yog tus pab txhawb nqa peb sawv daws. Kuv kuj yog ib tug neeg tas laus, ua tas laus txhua txhua lub nam uas dhau los xwb, tiam sis mas zaum no kuv ho tau los ua huam nab cuam loj los yog ua ib tug neeg phem nyob rau hauv. Hais txog tus yam ntxwv nyaum nyaum, ua phem tua neeg, qhov no nws qhia rau cov neeg uas nws ua phem thaum kawg nws thiaj tau tuag lawm. Raws li qhov nyuaj tshaj plaws nyob rau hauv zaj nam Kuab Muag Tsuas no mas ua rau kuv ntshai thiab ua rau poob plig thiab. Hais txog ntawm kev sib ntaus sib tua, caij nees na, tus twg tsis paub caij ces poob neeg yeej sab na. Kuv yeej mob duav los lawm ntau hnub thiab tab sis mas vim txoj kev uas xav muaj lub suab npe. Ntawm no kuv yog Thaiv Khab, kuv yog tus tswv ntawm lub production KVT Liquid Pictures. Kuv zoo siab uas kuv tau lug paab Yeej Thaj ua cov visual effects ntawm nwg lub movie Kuab Muaj Tsua, tseem yuav txawm saib tom ntej no hab.